Angoyikuza, angoyikuzama zamela abantu abam, angoyikuza, angoyikuzama zamela abantu abam. Noba ndanzonda bafethu, ayanandaba nami, angoyikuzama zamela abantu abam. Noba ndanzonda bafethu, ayanandaba nami, mna ngoyikuzama zamela abantu abam, angoyikufa, mna ngoyikuzama zamela abantu abam, angoyikufa, angoyikuzama zamela abantu abam. Noba ndanzonda bafethu, mna nandaba nami, angoyikuzama zamela abantu abam. Noba ndanzonda bafethu, mna nandaba nami, angoyikuzama zamela abantu abam. Indoda ayifeli imizamo, indoda ayifeli imizamo, indoda ayifeli imizamo, uzafela abantu abanye. Indoda ayifeli imizamo, indoda ayifeli imizamo, indoda ayifeli imizamo, uzafela abantu abanye. Indoda ayifeli imizamo, indoda ayifeli imizamo, indoda ayifeli imizamo, uzafela abantu abanye. Ufa, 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 uzafela abantu abanye. Ufa, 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 uzafela abantu abanye. Uyazi phantsi kwenzakala, mfokabhose, impilo inzima mfethu kulo mhlaba esiphila kuwo. Uyazi phantsi kwenzakala, mfokabhose, impilo inzima mfethu kulo mhlaba esiphila kuwo. Uvuka ekuseni ngokumnyama uyozamela abantu abakho, ufika umuntu ekuzonde sefuna ukubulala. Uvuka ekuseni ngokumnyama uyozamela abantu abakho, fika umuntu sefuna ukubulala, ungamenza nganto. Abantu esiphila nabo, mfokabhosa, abayithanda into enhle, banomona abantu, abamfuna umuntu ozamayo. Abantu esiphila nabo, mfokabhosa, abayithanda into enhle, banomona abantu, abamfuna umuntu ozamayo. Uma ndifela imizamo, ndifela abantu abami, kulungile. Kungcono ndife uba ndizofela abantu abami. Uma ndifela imizamo, ndifela abantu abami, kulungile. Ndingamane ndife uba ndizofela abantu abami. Ngeke ngihlukanise, ngihlukanise abantu abami.